السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ibn Umar رضي الله تعالى عنه raport enn hadith, li dir: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. Ibn Umar رضي الله عنه dir ki enn fwa, enn dimoun finn vinn get Nabi Karim صلى الله عليه وسلم pou demann li permision pou al fer jihad. Nabi Karim صلى الله عليه وسلم demann li: "Eski to mama papa ankor vivan?" Dimoun la dir: "Wi." Nabi Karim صلى الله عليه وسلم dir li: "Be al fer zefor lakoz to mama e to papa." Sa dimoun la finn vinn get Rasoulillah صلى الله عليه وسلم pou pran permision pou al dan jihad. Sa montre disiplinn. Mem ki jihad, se enn gran ibadat, e ti obligatwar dan sertin moman, pa ve dir ki mo nek sorti, mo rant dan group, san ki mo pran permision avek amir, avek lapersonn ki responsab, mo al lor san batay, mo al fer jihad. Non. Parski dan jihad, ena bann klasman ki fer, ena bann nonb dimoun ki bizin, parey kouma dan enn match foutbol. Enn lekip foutbol ki zot fer, ena bann klasman, ena so devan, ena so aryer, donk ena so goli, et cetera. Vedir ena bann klasman ki fer. Koumsa mem lor san batay. Pa kapav nek rantre, ou pran lepe pou ale tchak, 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 korek, sa enn jihad, non? Jihad, pli boukou servi lintelizans dan jihad. Donk, se pou sa ki sa dimoun la, pa koumsa mem, li ale, li rant dan enn group pou li al fer jihad. Ki li fer? Li al get Leprofet: "O Profet, mo ti a kontan pou fer jihad, donn mwa permision pou mo rant dan enn group de jihad." Leprofet kone ki pou linstan la, pou lemoman, pa tro inportan pou pran dimoun pou avoy lor san batay. Vedir, deza ena lakantite voulu pou linstan. Li finn anvi fer sa zanfan la al fer enn aksion, al fer enn travay ki li pou gagn rekonpans parey kouma li gagn rekonpans pou jihad. Li pa pou perdi. Nabi Karim صلى الله عليه وسلم poz li kestion premie konsernan so mama, so papa. Eski to mama, papa ankor lamem, ankor vivan? E li gagn larepons, wi. Ki Leprofet dir li? Koumsi ve dir li, dan plas ki to pou al jihad, pa bizin to al dan jihad, me al dan to lakaz, al fer zefor, al gete ki to mama pe bizin, to fer zefor pou li gagne, al gete ki to papa pe bizin, to fer zefor pou li gagne. Pourtan, jihad, se pa enn ti ibadat sa. Enn dimoun ki mor dan jihad, li'nn shahid, tou so pese pardone, a lexsepsion det. Apar det, tou so pese pardone. Me mem sa, malgre ki jihad se enn gran ibadat, Leprofet pe montre isi par sa hadith la, azir bien anver mama papa, fer zefor lakoz mama papa, se pa enn ti ibadat sa osi. Se pa enn ti ibadat, se enn gran ibadat sa. Si nou get klasman ki Nabi Karim صلى الله عليه وسلم finn fer ant bann bon aksion, dan enn hadith, Nabi Karim صلى الله عليه وسلم pe koz konsernan bann aksion ki Allah Taala pli kontan. Premie ladan ki li dir, الصلاة على وقتها. Salat dan so ler. Sa sink namaz ki ou fer toulezour la, fer li dan ler. Fer fajar dan so ler, pa atann soley leve pou fer fajar. Fer sak namaz dan so ler. Deziem aksion ki li plas an deziem pozision, Birrul walidayn. Azir bien avek mama, papa. E trwaziem bonn aksion, vedir a trwaziem pozision, li dir, al-jihadu fi sabilillah. Fer jihad dan semin d'Allah. Donk, koumsi li finn donn sa grad, azir bien anver mama, papa la, plis ki jihad. Me normal, nou kone. Ena bann sertenn sirkonstans kot jihad vinn enn priorite. Ena dot sirkonstans kot azir bien anver mama, papa vinn enn priorite. Me la, nou gagn lide ki kalite elve li elve sa aksion azir bien anver mama, papa. Leprofet dir sa dimoun la, al fer zefor lakoz to mama, papa. Eski sa dimoun la, nou konpran par sa hadis la, ki sa dimoun la pa ti pe azir bien anver so mama, papa? Non. Dayer, Leprofet pa kone li, limem li dimann li sipa to mama, papa vivan. Li pa kone li kouma li pe azir avek so mama, papa. Posib, li ti pe azir bien anver so mama, papa. Me, mem sa, Leprofet inn dir li, al fer zefor. Pa dir al azir bien, me li dir li al fer zefor. Fa fihima fajahid. Fer zefor. Vedir, zis azir bien anver mama, papa, sa se enn. Fer zefor pou fer mama, papa satisfe, fer zefor pou fer mama, papa gagn rahat lor later, fer zefor pou mama, papa napa soufer, fer zefor pou ki mama, papa res an trankilite, sa ena enn lot, sa la. Sa enn lot. Sa mama, papa la, li pe trouve dan sa zanfan la enn zefor. Par exanp, mama finn leve gramatin, pe prepar sehri. Li dan dilo fre, o diab la, pe lav bartann, beta, oubien beti. Mo pran lexanp beta, tou ki fer, parski ena dimoun panse zis tifi ki bizin lav bartann. Garson pa gagn drwa lav bartann. Garson pa gagn drwa pas balie dan lakaz. Ena dimoun pans sa. Garson pa gagn drwa met linz sek lor lakord. Kite sa. Me sa bon zanfan la, li, li dir, mama, li tou fatige, kwi manze lot kote, les mwa mo lav bartann la, ki li garson, ki li tifi. Enn zefor li finn fer de so kote. Pa zis li finn azir bien, me li finn fer enn zefor. Ki zefor? Get ki ler, mo pran lexanp, ler sehri. Avan ler ki nou vinn la pou fer fajar. Dan enn sezon parey, pe fer fre. Beta, beti inn aksepte ris moulton zet lot kote, nou al donn mama koudme. Ki pou fer la osi, rant dan delo fre pou lav vesel. Pa enn zefor sa? To pe rod al fer jihad, bel, bel zefor to pe rod al fer, pran pistole, pran fizi, pran sab, leve, bel zefor, al pas par isi, fer tou sort kalite lantrennman, sa enn lantrennman la to pa'nn antrene, pou leve dan freser pou donn to mama koudme. Poz twa mem sa kestion la. Kan Leprofet pe dir lakoz mama, papa al fer zefor, li pa pe dir zis al azir bien, li pa pe dir zis al asiz ek mama, papa, koze, riye, samem tou, non, fer zefor. Vedir bizin ena sakrifis dan twa. Sakrifis dan to somey, sakrifis dan to promnad, sakrifis dan to maryaz, sakrifis to zanfan, sakrifis to madam, sakrifis to letid, sakrifis to travay, sakrifis dan tou seki ena pou twa, pou fer to mama, papa satisfe. Pou tir to mama, papa dan lapenn, pou tir to mama, papa dan difikilte. Sa ki Leprofet pe dir, al fer zefor, al fer zefor. Pa zis al pran kado donn li, non. Ena dimoun, wi, pou donn enn kado, li bizin fer zefor, li bizin al rinte, travay, gagn larzan, li aste enn kado, li donn sa, wi, li fer zefor. Me ena dot, non. Kado la tro fasil pou li sa. Me pa sa bann zafer fasil la ki Leprofet pe dir. Pou konpar sa avek jihad, se bizin ena sakrifis. Mo travay gramatin ziska tanto, mo fatige. Tanto ler mo ariv lakaz, mo anvi zis manze, zete, dormi. Malgre sa, mo tir letan dan mo somey, mo tir letan dan mo repo, mo sakrifie, mo fatige, mo asiz enn tigit, mo koz avek mo mama, mo koz avek mo papa. Si ena pou fer enn ti louvraz pou zot, mo fer enn ti louvraz. Mo ed mo mama, mo papa. Mo pou al travay gramatin boner. Mo lev enn tipe pli boner, mama, zordi pa balie lakaz, mwa mo pou balie to lakaz. Mo pou pas sifon dan to lakaz. Mo pou met to lakaz prop. Papa, zordi to pa al pran dipin, mwa, apartir zordi, mwa ki pou al pran dipin. Mo pou lev boner, mo pou al pran dipin. Mo pou sakrifie dan mo somey. Mo pou sakrifie dan mo letan travay. Mo pou sakrifie dan mo lekol. Me twa, to pa al fatig twa. Twa, to repoz twa enn tipe, parski to ena pou al rinte enn zourne. Sa apel fer zefor, ser frer e ser. Si ena pou sit bann lexanp, ena boukou lexanp pou site, boukou letan pou ale, me mo espere, mo swete ki la nou finn gagn lide ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe oule dir sa dimoun la kan li pe dir li, al fer zefor lakoz to mama, lakoz to papa. Se de premie dimoun ki merit ou ed, ser frer e ser. Kan ou vinn al ed enn dimoun, Allah Taala pou vinn a ou ed. Ou mama, ou papa, se de premie dimoun ki merit pou ou ed li an premie. Napa al rod tou dimoun dan kat kwin sime pou ede, oubliye ou mama, papa. Non, sa Lislam pa finn ansegne sa. Ou mama, papa so ed avan, lezot vinn an deziem pozision. Lerla ki ou pou trouve vreman Allah Taala vinn a ou ed, ser frer e ser. Ki Allah subhanahu wa taala fer nou tir leson dan seki nou finn aprann e tradir li dan lapratik. Nou pou terminn lor la. Jazakumullah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.